кун пултӑр. Мана Ольга Владимировна Скворцова тесе чӗнеҫҫӗ. Паян эпир сирӗнпе чӑваш литературинче анне сӑнарӗ еплерех палӑрни ҫинчен, еплерех сӑнарланни ҫинчен калаҫӑпӑр. Литературӑра ӗмӗрхи чуна хумхантаракан темӑсем ҫав тери йышлӑ. Вӗсенчен пӗри вӑл анне сӑнарӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Ку тема ӗмӗрхи тема шутланать. Вӑл тӗнче культуринче мӗн авалтанах палӑрма пуҫланӑ. Анне шӑпи, унӑн пурнӑҫӗ, унӑн ӑраскалӗ йӑлтах вӑл тӗнче пулӑвӗпе, тӗнче тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ. Мӗн асӑрхатпӑр-ха эпир? Тӗнче культурине сӑнас-тӑвас пулсассӑн анне сӑнарне икӗ енчен уйӑраҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри вӑл аслӑ анне, Великая Матерь. Вӑл хӑй тата икӗ туртӑмлӑ пулни курӑнать. Ырлӑх, сӑваплӑх вӑрлӑхне акаканӗ тата аркату илсе килекенӗ. Унсӑр пуҫне тата тӗнче культуринче тепӗр енлӗ сӑнар уйрӑмлӑхӗсене те эпир асӑрхатпӑр. Ку вара вӑл ача вӗлерекен анне сӑнарӗ. Ӑна вара Медея сӑнарӗ урлӑ кӑтартнӑ, палӑртнӑ. Пирӗн чӑваш сӑмахлӑхӗнче те, чӑваш культуринче те анне сӑнарӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем тӗп вырӑнта тӑнӑ, яланах ӗмӗрех. Аннене чӑваш философийӗнче кӗпепе танлаштарнӑ, Турӑ сӑнарлӑ пулнӑ вӑл. Анне сӑнарӗ анне сӑнарӗн аталанӑвне пӑхас-тӑвас пулсассӑн мӗн-мӗн асӑрхатпӑр-ха эпир? Чи малтанах анне шӑпине уҫмашкӑн, палӑртмашкӑн ҫак енсене курӑмлӑ тӑваҫҫӗ. Ачисемшӗн пӑшӑрханакан, нушаланакан амӑшӗн сӑнарӗ. Ӑна чӑваш философийӗнче те, тӗнче философийӗнче те тата мать-мученица ҫавӑн евӗрлӗ архетиплӑ сӑнар урлӑ кӑтартнӑ. Тепӗр енӗ хӳтӗлевҫӗ, сыхлавҫӑ анне. Виҫҫӗмӗш енӗ анне шанчӑк ҫӑлкуҫӗ. Тӑваттӑмӗшӗ вара анне шӑпи ҫав тери кӑткӑс пулни, вӑл суйлав умӗнче тӑни. Унӑн ырлӑх, вӑрлӑх, ырлӑх вӑррине акмалла, сапмалла е ҫав ырлӑх вӑррине акнӑ-сапнӑ чухне телей парнелемелле е вара тата ҫав телее хӑйӗн тӗпренчӗкне ырӑ илсе килет-ши уншӑн вӑл е хӑйӗн тӗпренчӗкӗшӗн кӑткӑс ҫул умне кӑларса тӑратать-ши анне суйлавӗ? Ҫак ыйтусене тӗрлӗ енчен пӑхнӑ, пахаланӑ. Капла анне сӑнарӗн уйрӑмлӑхӗсене пӑхас-тӑвас пулсассӑн тата ҫак енсене туртса кӑларма пулать. Вӑл сӑнарӑн чун тӳри пулса тӑни, совеҫӗ урӑхла каласассӑн. Унсӑр пуҫне анне Тӑван ҫӗршыв сӑнарлӑ пулса тӑни. Тата, каларӑм ӗнтӗ эпӗ паҫӑрах, анне Турӑ, Турӑ сӑнарлӑ пулса тӑни. Пирӗн чӑваш литературинче те анне ҫинчен ҫырман пӗр автор та ҫук. Пурте капла сӑмахлӑх аталанӑвне пӑхас-тӑвас пулсассӑн пурин пултарулӑхӗнче те анне сӑнарӗпе ҫыхӑннӑ хайлавсене асӑрхама, курма пулать. Чи малтанхи хайлав. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче палӑрнӑ. Турхан Яккӑвӗ аннене ятлӑ сӑвӑ ҫырнӑ. Ку сӑвӑра вара эпир сирӗнпеле сарӑхайса кайнӑ анне сӑнарне каҫкӳлӗм килте вӑл ачи ачине ачине ачи умӗнче ларать, ачи унӑн сӑпкара выртать, вӑл вара вӑйсӑрланнӑ, хавшанӑ, ывӑннӑ кун каҫипе ӗҫлесе ачине сӑпкара ҫывратать. Унӑн пӗтӗм ӗмӗчӗ-тӗллевӗ ачи шӑпи пирки, ачи телейӗ пирки шухӑшлани палӑрать ҫак самантра. Темле ывӑннӑ пулсассӑн та вӑл хӑйӗн тӗпренчӗкӗшӗн тем тума та хатӗр пулни палӑрать. Ҫакна Турхан Яккӑвӗ ҫав тери илемлӗн, ытарлӑн палӑртма пултарнӑ. Малалла вара тӑван литература аталанӑвӗнче пирӗн тата ытти сумлӑ ятсем кӗрсе пыраҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхӗнче те эпир тапхӑрӑн-тапхӑрӑн анне сӑнарӗ еплерех калӑпланса пыни, анлӑланса пыни, пуянланса пынине асӑрхама, курма пултаратпӑр. Малтанхи вӑхӑтра вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗ, ҫирӗмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗ анне кил килтерӗше тытса пыракан, ачи-пӑчишӗн хумханакан, кил ӑшшине сыхласа тытса пыракан сӑнарлӑ палӑрать. Вӑл халӑх философийӗнче, халӑх пултарулӑхӗнче, халӑх шухӑшлавӗнче палӑрнӑ ырӑ енсене ачисене парса пыраканӗ, вӗрентсе пыраканӗ пулса тӑрать. Унӑн ӗнтӗ пур чухне те тейӗпӗр ачисемпе пӗрле калаҫса ларма вӑхӑт тупӑнмасассӑн та, анчах та ҫак ырӑ вӑрлӑха вӑл, ырӑ сӑмаха вӑл ӗҫ урлӑ вӗрентсе пынине эпир асӑрхатпӑр. Ачасем мӗн пӗчӗкренех аслисен ӗҫне-хӗлне ӑша хывса ӳснине асӑрхатпӑр. Ҫакӑнта вара ҫул уҫса пыраканӗ шӑпах анне пулса тӑрать. Вӑл вӑлтса, ытарлӑ ачасене ӗҫе юратма вӗрентсе пынине асӑрхатпӑр. Унсӑр пуҫне тата аслисене хисеплеме, вӗсене пуҫ тайма, йывӑр вӑхӑтра пулӑшма ӑнлантарса пынине те куратпӑр. Кашни поэтах хӑйӗн амӑшне ытарлӑ, илемлӗ йӗркесене парнеленине асӑрхатпӑр. Акӑ, тӗслӗхрен, мӗнлерех аталанса пырать-ха малалла анне сӑнарӗ. Палӑртрӑм ӗнтӗ эпӗ анне сӑнарне хӗвелпе, ҫӑлтӑрпа, ҫутӑ уйӑхпа, сар ҫупа, чӗвӗлти чӗкеҫпе сӑнарланине асӑрхатпӑр эпир. Ӑна пирӗн поэтсем тӗрлӗ жанрлӑ хайлавсенче аталантарса пыраҫҫӗ. Аннене халалланӑ сӑвӑ тӗсӗсене илес тӑвас пулсассӑн эпир мухтав сӑввисене курма пултаратпӑр. Сӑвӑ юрӑсенче анне сӑнарӗ еплерех аталанса пынине асӑрхатпӑр. Сӑвӑ ҫыру тӗслӗхӗнче вӑл каллех калӑпланса пырать. Унсӑр пуҫне тата баллада жанрӗнче те амӑшӗн сӑнарӗсене курӑмлӑн аталантарса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех прозӑллӑ сӑвӑсенче те вӑл ытарлӑн ӳкерӗннӗ. Унсӑр пуҫне вара малалла тата очерксенче, калавсенче, повеҫсенче, каярахпа вара романсенче те анне сӑнарӗ курӑмлӑн аталанса пырать. Турхан Яккӑвӗ хыҫҫӑн пирӗн чӑваш литературинче Ҫеҫпӗл Мишши, чи малтанах Константин Васильевич Иванов пултарулӑхӗнче, унтан Ҫеҫпӗл Мишши хайлавӗсенче. Каярахпа Иван Юркин, Марфа Трубина тата ытти ҫыравҫӑсен хайлавӗсенче те вӑл курӑмлӑн аталанса пырать. Ҫеҫпӗл Мишшине илес тӑвас пулсассӑн, тӗслӗхрен, вӑл чӑваш хӗрарӑмӑн сӑнарне вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарне килтерӗшре, кӑмака умӗнче, ачисемшӗн тӑрӑшакан сӑваплӑ сӑнар пек кӑтартнӑ. Ӑна вӑл Ҫеҫпӗл Мишши малалла хӑйӗн ӗмӗт-тӗллевне пурнӑҫлама, ҫын ҫине тухма ыйтать, ҫынсемпе пӗрле хутшӑнса хӑйӗн пултарулӑхне малалла аталантарса пыма, ачисемпе пӗрле тата аталанса аталанса пыма ытарлӑн вӑлтса каланине эпир асӑрхатпӑр. Иван Юркин хайлавӗсенче вара анне сӑнарӗ каллех тата тепӗр тӗрлӗ уҫӑлать. Кунта вӑл ачисемпе килте савӑнса пурӑннине, вӗсен телейӗ ырлӑхӗшӗн тӑрӑшнине, ачисем хӑй, хӑй вӗсемшӗн нумай тӑрӑшнине асра тытнине курӑмлӑн палӑртнине куратпӑр. Марфа Трубина та хӑйӗн хайлавӗсенче тӑван амӑшӗ ачисемпе пӗрле килтерӗшре тӑрӑшнине ӗҫленине, уйра ҫӗр ӗҫне вӗрентнине, вӗсене малалла вӗрентесшӗн хыпса ҫуннине те эпир куратпӑр. Ҫыравҫӑсем анне сӑнарне калӑпланӑ чухне унӑн ҫи-пуҫне те, тулаш сӑн-сӑпатне те, тумтир уйрӑмлӑхӗсене те, вӑл ҫынсемпе епле хутшӑннине, ачисемшӗн ачисен шӑпишӗн пӑшӑрханса мӗн-мӗн шухӑшланине ҫыравҫӑсем тӗпӗ-йӗрпе ҫырса панине те асӑрхама пулать. Ҫакна тума вӗсем тӗрлӗ мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Кунта анне, аннен ӑшри монологӗ те, вӑл шута ӳкни те, ачисемпе калаҫнӑ саманта сӑнарласа панӑ диалог мелӗ те унӑн сӑнарне туллин ӳкерсе пама май парать. Малалла вара чӑваш хӗрарӑмӗн амӑшӗн сӑнарӗ тата та аталанса пырать. Вӑл ҫӗнӗ пурнӑҫ тума ӑнтӑлакан, саманапа тан утса пыракан хӗрарӑм сӑнарӗ пулса тӑрать. Каярахпа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан анне сӑнарӗ тата та анлӑланать. Аннене ҫыравҫӑсем Тӑван ҫӗршыв сӑнарлӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл ачисемшӗн чи сӑваплӑ сӑнар пулса тӑрать. Вӗсене вӑл пил парса тӑван ҫӗре, хӑйсен тӑван амӑшне еплерех юратнӑ пек тӑван ҫӗре сыхлама, упрама чӗнсе йыхравлаканӗ пулса тӑрать. Тӑван ҫӗршывран, Раҫҫей ҫӗршывӗнчен тӑшмана хӑваласа кӑларса яма чӗнекенӗ, йыхравлаканӗ пулнине эпир курӑмлӑн асӑрхатпӑр. Ахальтен мар ӗнтӗ унӑн пилӗ вӑл, унӑн ӑшӑ сӑмахӗ вӑл салтаксен чунӗсене Окопра выртнӑ чухне те, винтовка йӑтса тӑшман ҫине ҫӗкленнӗ чухне те вӑй-хӑват парса тӑраканӗ пулать. Хӑюллӑн малалла чӗнекенӗ пулса тӑрать Петӗр Хусанкай калашле хӑюллӑн малалла ҫӗкленсе, тапранса тӑван ҫӗртен фашистсене хӑваласа кӑларса яма паракан чи пысӑк хӑват пулса тӑрать. Ачисем унӑн сӑмахне яланах асра тытса, унӑн ӑшшипе хӑватланса малалла талпӑннине асӑрхатпӑр. Унӑн пилне асра тытни ачасене, салтаксене урӑхла каласассӑн, харсӑррӑн малалла талпӑнма чӗнеҫҫӗ. Вӗсем кӑшт канса илнӗ вӑхӑтра та тӑван амӑшӗ патне е ҫыру ҫыраҫҫӗ. Ҫыру сӑнарӗ ҫырура вара вӗсем анне ӑшшине, вӗсен анне ӑшши еплерех вӗсене ҫитменнине, мӗнле вӗсене вӑл пулӑшнине, мӗнле вӑл вӗсене кирлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне аннен кушӑрханӑ аллисене, ӑшӑ аллисене аса илеҫҫӗ, вӗсене тепӗр хутчен тытса ӑшӑнас килет. Анне уҫланӑ сарӑ ҫу, уйран ачасене каллех тӑван кил сӑнарне аса илме май парать. Вӗсем вара хӑйсен мӗнпур вӑй-хӑватне пухса анне умӗнче, тӑван ҫӗршыв умӗнче тупа тӑваҫҫӗ. Сыхласа хӑварма сӑмах параҫҫӗ, ҫӗнтерсе килме сӑмах параҫҫӗ. Ҫак ҫыхӑну ачисемпе амӑшӗ хушшинчи ҫыхӑну ӗмӗрхи нихҫан татӑлми тӗп ҫыхӑну пулса тӑрать. Ҫакна вӗсем уй-хирте ҫапӑҫнӑ самантра яланах асра тытса, хӑйсен чунне ӑшӑтса малалла талпӑннине кӑтартакан тӗп символ пулса тӑрать. Ҫак ӗмӗрхи ӑнтӑлу, ӗмӗрхи ӑнтӑлу малалла та пирӗн чӑваш литературинче тарӑннӑн аталанса пырать. Вот вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи литература илес пулсассӑн эпир каларӑм ӗнтӗ Петӗр Хусанкайӑн та, Ухсай Яковӗн те, Валентин Урташӑн та, Александр Алган та тата ытти авторсен те пултарулӑхӗнче вӑл чи палӑруллӑ, символла сӑнар пулнине эпир палӑртма пултаратпӑр. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вара анне Тӑван ҫӗршыв сӑнарӗ ачасене юхӑннӑ хуҫалӑха ура ҫине тӑратма вӑй паракан чи пархатарлӑ сӑнлӑх пулса тӑнине куратпӑр. Кунта тӗрлӗ ҫыравҫӑсем сӑвӑ-юрӑсенче, калавсенче, прозӑлла сӑвӑсенче, балладӑсенче аннепе ачасен хушшинчи ырӑ ҫыхӑнӑвӗсене, ырӑ талпӑнӑвне малалла туллин аталантарса пыраҫҫӗ. Тепӗр чухне хаяр вӑрҫӑ суранӗ ыратуллӑ туйӑмсем ҫуратнине те асӑрхама пулать. Тӗслӗхрен, Юрий Сементер пултарулӑхне илес пулсассӑн унӑн «Шенгрен» ятлӑ балладине кунта палӑртса хӑвармалла. Ку балладӑра вӑрҫӑ хаярлӑхӗ, вӑрҫӑ тискерлӗхӗ тепӗр чухне ниепле те ҫӗнтермелле мар, чуна ыратмалла, хурлӑхлӑ ӗҫ-пулӑм илсе кӑтартни, илсе килме пултарнине те поэт хӑйне евӗрлӗн кӑтартнӑ. Вӑрҫӑччен телейлӗ ҫемье сӑнарне куратпӑр. Арӑмӗпе упӑшки, ачисем ҫитӗнеҫҫӗ. Вӗсен килӗнче ырлӑх, сӑваплӑх хуҫаланать. Ашшӗ-амӑшӗ ҫӗршыв хӑватне ҫӗклес тесе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗҫех ҫӗршыва ҫӗршывра хурлӑхлӑ хыпар сасси янраса каять. Вӑрҫӑ пуҫланни ҫинчен эпир пӗлетпӗр. Амӑшӗ ачисене пил парса вӑрҫӑ хирне ӑсатать. Хӑй вӑрҫӑччен заводра ӗҫленӗскер малалла та ӗнтӗ хӑйӗн ӗҫне заводрах ырми-канми ӗҫлет. Тӑшмансене ҫӗнтерме снарядсем тунӑ ҫӗртре харсӑррӑн тӑрӑшать. Пульӑсем. Бомбӑсем, тӗрлӗ снарядсем тума вӑл пулӑшать. Анчах та ҫак снарядсем иккен вӗсем тӑшмана ҫеҫ мар, тӑван тӗпренчӗксене те пӗтерме хӑйне евӗрлӗ хурлӑхлӑ сӑнлӑх пулса тӑнине эпир куратпӑр. Ҫак хаярлӑх, тискерлӗх, хурлӑхлӑ социаллӑ лару-тӑру пачах хирӗҫле ӗҫ-пулӑм ҫуратнине куратпӑр. Ҫакӑнта ӗнтӗ вӑрҫа курайманлӑхӗ, вӑрҫа ылханни, кунашкал ӗҫ-пулӑмсем вӗсем пулмалла марри, вӗсем тӗнчери ҫураҫуллӑха, ырлӑха аркатнине палӑртакан сӑнлӑхсем пулса тӑнине эпир асӑрхатпӑр. Вот ҫакӑн пек тейӗпӗр тепӗр енлӗ уйрӑмлӑха та курма пултаратпӑр пирӗн литературӑра. Малаллахи тапхӑрта ҫыравҫӑсем аннесен сӑнарне калӑплама тата тепӗр енлӗ туртӑмлӑ тейӗпӗр сӑнлӑхсене, туртӑмсене аталантарса пыраҫҫӗ. Кунта ачисем амӑшӗ умӗнче яланах парӑмлӑ пулни, вӗсен ырӑ ӗҫӗ аннен сӑваплӑхне малалла тытса пынине кӑтартни малти вырӑна тухать. Анне сӑнарӗнче вӗсем хресчен сӑнлӑ хӗрарӑм сӑнарне. Унсӑр пуҫне хӑйӗн ачисемшӗн сар ҫу пек кӑмӑлне кӑтартса ачисемшӗн тунсӑхланине, вӗсене вӑл пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларса вӗсемшӗн пӑшӑрханни, ҫав вӑхӑтрах мухтанни, савӑннине те асӑрхатпӑр эпир. Тепӗр чухне хурлану туйӑмӗсем те лирика, лирика геройне хупӑрласа илнине сисетпӗр. Акӑ тӗслӗхрен, Николай Кушмановӑн «Аннене» ятлӑ сӑввинчи йӗркесене илер. Тӑван ялта йӑва ҫавӑрманран, ытти ҫынсен ачисем пек пулманшӑн ӳпкев сӑмахӗсем тенес упран, анчах ӑна пӗрре те палӑртмастӑн. Ҫакӑн пек йӗркесене те асӑрхатпӑр эпир. Тӗслӗхрен, Виталий Станьял ҫакӑн пек палӑртать хӑйӗн шухӑшне. Тав сана, аннеҫӗм, хӗвеле, ҫӗре, шыва пуҫ тайма вӗрентнӗшӗн. Халӑха та ҫӗршыва юратма пилленӗшӗн. Апла-тӑк кунта пирӗн ҫыравҫӑсем тата ӗмӗрхи ырӑ йӑласене тытса пыраканӗ анне пулни, хальхи вӑхӑтри ача-пӑча та ҫав вӑй-хӑватсен пархатарлӑхне манманни, пӗлсе тӑни, пуҫ тайнине палӑртнине эпир поэтсен пултарулӑхӗнче асӑрхатпӑр. Вот ҫӗр ҫинчи чи аслӑ вӑй-хӑватсем хӗвел, ҫӗр, шыв, ҫил, вӗсене пуҫ тайни, анне вӗрентӗвӗ урли хисеплеме пултарни, ҫав ҫутҫанталӑкпа этем хушшинчи ҫураҫӑва тытса пыни каллех вӑл ҫыравҫӑсен пултарулӑхӗнче палӑрать. Ҫакӑ йӑлтах анне вӗрентӗвӗ урлӑ пулса пынине те эпир курӑмлӑн асӑрхатпӑр. Унсӑр пуҫне лирика геройӗн шухӑшлавӗнче ачи-пӑчисем каларӑм ӗнтӗ, хӑйсен тӑван амӑшӗсене, тен, пӑшӑрхантарнишӗн, хурлантарнишӗн, вӑхӑтра пулӑшма пултарайманнишӗн хӑйсене хӑйсем ӳпкелени те тӗп вырӑнта пулнине каларӑмӑр. Анчах та темле пулсан та вӗсем килтен тухса кайса аннен ырӑ ӗҫне малалла тӑсаканӗсем пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫав ырӑ вӑрлӑха вӗсем ыттисене, хӑйсен ачи-пӑчисене, ытти ҫынсене парнеленине калаҫҫӗ. Анне сӑмахӗ чӑваш сӑмахӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫав чӑвашлӑх идейисене чӑвашӑн. курӑмлӑ ырӑ енӗсене, чӑваш философийӗнчи пӗрлешӳлӗх, тӑванлӑх идейисене асра тытнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене хальхи пурнӑҫра та вӑй-хӑват паракан тӗп шухӑш пулнине кӑтартаҫҫӗ. Николай Исмуков акӑ тӗслӗхрен аннен ытарлӑ вӗрентӗвне яланах асра тытнине хӑй те унӑн лирика геройӗ те тейӗпӗр ҫулланнӑ ҫын, анчах та ҫак аннен ытарлӑ вӑлтса каланӑ ырӑ шухӑшӗсем унӑн паянхи кун та чунӗнче, ӑшӗнче пулнине палӑртса хӑварать. Халӗ вара вӑл ҫавна хӑйӗн ачи-пӑчисене парнеленине кӑтартать. Акӑ тӗслӗхрен, ҫакӑн пек йӗркесене эпир куратпӑр. Пучаха чуптуса каҫалӑк пуҫлакан анне сӑнарӗ. Ачасене вӑл ытарлӑ вӑлтса, илӗртсе ӗҫлеттерме пӗлекен анне сӑнарӗ пулнине куратпӑр. Ачасем ӗнтӗ уй-хирте ҫурлапа тырӑ вырнӑ чухне, паллах, вӗсене ҫӑмӑлах пулман, ывӑннӑ, анчах та вӗсене амӑшӗ каҫалӑк вӗҫӗнче темле вӑрттӑнлӑх кӗтсе тӑнине анне Илемлӗ сӑнарсем урлӑ палӑртса калама пултарни ачасене ӗҫре хавхалану кӳнине Николай Исмуков ытарлӑн палӑртать. Вот анне ҫӗр сӑнарлӑ пулни, ҫӗнӗ анне ҫӗр аннемӗр тесе калани ӗнтӗ вӑл пирӗн литература аталанӑвӗн пуҫламӑшӗнчех палӑрса аталанма пуҫланӑскер малалла та хӑватлӑн аталанса пынине эпир куратпӑр. Вот кунта Исмуков пултарулӑхӗнче те, вот ҫут тӗнче сӑнарӗ сӑнарлӑ тӑвать вӑл, ҫӗр-анне сӑнарлӑ тӑвать. Чыс пьедесталӗ ҫинче тӑракан ырӑ аннемӗрсем тесе палӑртать. Нихҫан та татаймӑп, нихҫан та анне умӗнчи парӑма, тесе палӑртать вӑл тӑват йӗркеллӗ хӑйӗн ҫаврисенче. Каларӑм ӗнтӗ, чыс пьедесталӗ умӗнче тӑраканӗ анне пулнӑ май вӑл хӑйӗн хӑйӗн хӑйӗнче тата Турӑ хевтине тейӗпӗр, Турӑ хевтине йышӑнать. Ҫавӑнпа та ҫылӑхсене каҫарма пултараканӗ вӑл. Темле йывӑр пулсассӑн та мӗнпур ҫылӑхсене каҫарма пӗлекенӗ. Ҫав ҫылӑхсене каҫарса хӑйӗн тӗпренчӗкӗсене килте кӗтекенӗ пулнине эпир асӑрхатпӑр. Ҫапла вӑл палӑртать Николай Исмуков поэт. Эс, аннеҫӗм, тӗнчере Турӑпа пӗр танран пирӗн ҫылӑхӗсен ҫылӑхӑмӑрсене каҫарма пултаратӑн тесе калать. Ҫавӑнпа та малалла аталантарса пынӑ май вӑл хӗвелӗмӗр анне тесе калать. Анне пурнӑҫри тӗп вӗрентекен тесе палӑртса хӑварать. Ҫакӑн пек сӑнлӑхсем пирӗн литературӑна тарӑнлатса, пуянлатса пыраҫҫӗ. Хӗрарӑм ҫыравҫӑсен пултарулӑхне илес тӑвас пулсассӑн тата мӗн асӑрхатпӑр, куратпӑр-ха эпир? Каларӑм ӗнтӗ паҫӑрах, чи малтанах эпир Марфа Трубина пултарулӑхӗнче анне сӑнарне асӑрхатпӑр пулсассӑн, ун хыҫҫӑн вара Мария Волкова сӑвви, сӑввисенче эпир лирика геройӗ хӑйӗн амӑшӗ пирки шухӑшланине, амӑшӗпеле ачи хушшинчи ҫыхӑну тӗп ҫыхӑну пулнине куратпӑр. Ӑна палӑртма вӑл каллех кунта кил сӑнарне, анне хӗвел сӑнарлӑ пулни, анне пилӗ ачине пулӑшнине курӑмлӑн палӑртма пултарнӑ поэтесса. Вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӑван кил ӑшшине тытса пыраканӗ. Тӑван кил ӑшшине пӗтме пӗтме паманни, темле йывӑр пулсассӑн та ачисене ашшӗн пархатарлӑ ӗҫӗсене сума сума вӗрентекенӗ пулнине эпир асӑрхатпӑр. Ҫав ырӑ вӑрлӑха Мария Волкован геройӗ хӑй малалла акса пынине асӑрхатпӑр. Тӑван кил йӑшса. Пӳртӗн пӗренисем ҫӗрӗшсе пынине курса тӑнӑ май лирика геройӗн чунӗ ыратать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ анне кирпӗчлӗ ҫуртра пурӑнасшӑн мар, пӗренеллӗ ҫурт темле ӑшӑ панине палӑртать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл, лирика геройӗ, хӑйӗн тӑван амӑшне пӗренесенченех тунӑ ҫурта парнелет, каялла ҫӗнӗ ҫурт лартса парать. Ҫакӑнта вӑл чысне хӑйӗн амӑшӗ умӗнчи тӗп чысне, хисепне, сӑваплӑхне ӗмӗрлӗхе асра тытнине палӑртать. Ҫак ӗмӗртен пыракан ӑшӑ ҫыхӑнусене тытса пыраканӗ апла-тӑк кил, пӗренеллӗ кил пӳрт сӑнарӗ, каллех вӑл ӗмӗрхи ӑнтӑлӑва, ӗмӗрхи ҫыхӑнӑва ытарлӑн палӑртма пулӑшакан паха сӑнлӑх пулса тӑрать. Ун хыҫҫӑн вара эпир Раиса Сарпи пултарулӑхӗнче анне сӑнарне каллех тӗрлӗ енчен илемлӗн аталантарнине куратпӑр. Раиса Сарпин лирика геройӗ вара ҫакӑн пек шухӑшсене палӑртать. Хам анне пулса тӑрсан ҫеҫ эпӗ анне шӑпине, анне ӗҫне-хӗлне, анне чунне ӑнланса илтӗм тесе палӑртать поэт. Ҫакӑ вара ӑна тата та хӑйӗн тӗпренчӗкне ытларах юратма, ӑна хисеплеме, ҫак хисеплӗхе, сумлӑха хӑйӗн тӗпренчӗкне пама май панине палӑртать. Ҫак ӑшӑ ҫыхӑнусем каллех чи вӑйлӑ кирлӗ ҫыхӑнусем пулнине асӑрхатпӑр поэт пултарулӑхӗнче те. Унсӑр пуҫне тата тепӗр хӑйне евӗрлӗ хӗрарӑм ҫыравҫӑсен пултарулӑхне илес тӑвас пулсассӑн та тепӗр хӑйне евӗрлӗ ҫыравҫӑ Людмила Сачкова пултарулӑхне палӑртса хӑварас килет. Вот вӑл ӗнтӗ сӑвӑсем те хайланӑ, прозӑра хӑйӗн сассине курӑмлӑн палӑртма пултарнӑ. Вот кунта манӑн унӑн пӗр калавне палӑртса хӑварас килет. Вӑл амӑшӗн сӑнарне ҫакӑн пек самантра сӑнлама пултарнӑ. Хӑйӗн пӗчӗк пепкипе тӑван ялне таврӑнакан амӑшӗ. Автобусра пынӑ чухне ҫав тери канлӗ вӗсене. Ачи амӑшӗн кӑкӑрне ӗмет, амӑшӗ хӑйӗн кӑкӑрне ӗмӗртнӗ чухне чи-чи телейлӗ туйӑмсем амӑшӗн чунӗнче хуҫаланаҫҫӗ. Вӗсене никам та кансӗрлемест, хумхантармасть. Ҫак ӗмӗрхи ҫыхӑнӑва вӗсем темле ӑшшӑн ҫак анне сӗчӗ урлӑ туяҫҫӗ. Унӑн автобусран анса юлса тӑван килне ҫитмелле. Мӑшӑрӗ ӑна хирӗҫ тухма сӑмах панӑ. Лаша кӳлсе вӑл хӗллехи сивӗ каҫра ҫил-тӑман вӗҫтерет, арӑмне илме тухнӑ. Чарӑнура анса юлсассӑн вара ӑшӑ автобусри хыҫҫӑнхи лару-тӑру пачах урӑхла лару-тӑрупа ылмашӑнать. Кунта ҫутҫанталӑк асар-писерӗ, ҫил-тӑман алхаснӑ самантра амӑшӗн чунӗнчи вӑй-хӑватсем тата та анлӑн сарӑлаҫҫӗ. Вӑл ачине хӑйӗн ҫумне пӑчӑртаса, ун хӑйӗн ӑшшине, хӑйӗн чун юратӑвне пама хатӗр пулнине эпир асӑрхатпӑр. Анчах та ҫак самантра чи хӑйне евӗрлӗ хӑрушӑ самант тухса тӑрать. Амӑшӗ каллех суйлав умӗнче. Вот кунта тепӗр ҫав паҫӑр каланӑ эпӗ анне суйлав анне умӗнче суйлав саманчӗ тухса тӑнӑ терӗм. Ҫапла вӗт-ха ҫав саманта Ҫав сӑнлӑха автор чуна пырса тивмелле ӳкерсе кӑтартнӑ. Аллисенче ӑшшӑн ыталанӑ амӑшӗн сӑнарӗ. Ҫав самантра вӗсен умне кашкӑр ами сӑнарӗ хӑйӗн ҫурисемпе курӑнать. Амӑшӗпеле ҫын амӑшӗ тата тискер чӗрчун амӑшӗ куҫӗсем тӗл пулаҫҫӗ. Ҫак самантра вӗсен куҫӗсем пӗр-пӗринчен вӗҫерӗнмеҫҫӗ, хӑшӗ хӑшне. Ҫакна ҫыравҫӑ. пурне те хумханмалла. Мӗн пулса иртнине кӗске самантра чуна пырса тивмелле кӑтартса пама пултарнӑ. Кунта амӑшӗн пуҫӗнче ҫиҫӗм, ҫиҫӗм евӗр хӑвӑрт шухӑш ҫаврӑнать. Куҫсене кашкӑр аминчен илсессӗн ӑна вӑл ун ҫине вӑл тӳрех сиксе ларасса ҫав тери лайӑх пӗлет. Ҫавӑнпа та мӗнпур вӑй-хӑватне пухса хӑйӗн ачине остановкӑри чарӑнури хӳтлӗх ятарласа хӳтлӗх валли тунӑ хӑйне евӗрлӗ ҫавӑн пек мӗн хуралтӑ тейӗпӗр ҫине ывӑтса персе ярать. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара кашкӑр ами тата унӑн ҫурисем ҫын аннене туртса ҫурма тытӑнаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, кунта трагедиллӗ, синкерлӗ пулнине эпир асӑрхатпӑр. Ашшӗ вӑхӑтра килсе ҫитеймест. Килсе ҫитсессӗн вара кунта эпир кӗрӗк аркисене кӑна асӑрхатпӑр. Тата макӑрса, нумай вӑхӑт хушши макӑрса выртнӑ, чунӗ пырӗ хытса ларнӑ. Ачин, ачин, ачине вӑл ашшӗ тупать. Вот ача пуласлӑхӗ ҫак анне аллинче пулнине, анне хӑй тӗпренчӗкӗсемшӗн чи кирлӗ, чи кирлине, хӑйӗн пурнӑҫне шеллеменнине эпир асӑрхатпӑр, куратпӑр. Вот. Ҫакӑн пек сӑнлӑх. Апла-тӑк каллех анне хӑйӗн пурнӑҫне хӑйӗн тӗпренчӗкӗшӗн, хӑйӗн малашлӑхӗн, пурнӑҫри малашлӑхӑн, малашлӑхшӑн панине ытарлӑн автор кӑтартма пултарнӑ. Каллех ӗмӗрхи ҫыхӑнӑва палӑртма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне тата пирӗн литературӑра тата тепӗр енлӗ сӑнлӑхсене те куратпӑр. Кунта манӑн Виталий Енӗшӗн Чун кӑварӗ повеҫӗ пирки пӗр-ик сӑмах каласа хӑварас килет. Ҫак ҫут тӗнчере анне ӗҫне, анне сӑваплӑхне хӑй ача ҫуратса малалла аталантарайман пулсассӑн та, анчах та вӑл ҫак ҫутҫанталӑк парнеленӗ туйӑма хӗрарӑм Хӑйӗн тӑван мар пулсан та, анчах та ача пурнӑҫ малашлӑхне пама пултарнине каллех питӗ лайӑх чун кӑварӗ повеҫре кӑтартма пултарнӑ. Пӑлаки аппа, Пӑлаки аппа анне сӑнарӗ урлӑ эпир ӑна асӑрхатпӑр. Интернатра ӗҫлекен ачасене пӑхакан, апат ҫитерекен Пӑлаки аппа анне сӑнарӗ урлӑ эпир ӑна куратпӑр. Ҫакӑнта вӑл хӑйӗн юратӑвне Сантӑра парнеленине, уншӑн вӑл пурнӑҫ тӗрекӗ, пурнӑҫ малашлӑхӗ пулнине куратпӑр. Вот. Герой, тӗп сӑнар ҫакна ӳссе ҫитӗнсен ӑнланса илнине, ҫак ҫыхӑну вӗсене пӗрлештерсе тӑракан тӗп ҫыхӑну пулнине каллех ҫыравҫӑ чуна пырса тивмелле кӑтартма пултарнӑ. Вот. Ҫак енсем те апла-тӑк хӗрарӑм хӑйӗн пурнӑҫри тӗп тивӗҫне вӑл ҫут тӗнче тӗрекӗ пулнине, ҫут тӗнчери пурнӑҫ малашлӑхне, пурнӑҫа параканӗ, пурнӑҫ малашлӑхне тытса пыраканӗ пулнине курӑмлӑ пирӗн ҫыравҫӑсем пур енлӗн кӑтартма пултарнине эпир асӑрхатпӑр. Анне астӑвӑм палли пулнине те ҫыравҫӑсем каллех ытарлӑн кӑтартнине те куратпӑр эпир хайлавсенче. Ҫапла мар, ҫапла вара пӗтӗмлетсе юлашкинчен шухӑшсене ҫакӑн пек вӗҫлеме пулать. Тӗнче культуринче те, вырӑс сӑмахлӑхӗнче те, ҫавӑн пекех пирӗн чӑваш сӑмахлӑхӗнче те, чӑваш литературинче те анне чи курӑмлӑ, палӑруллӑ сӑнарсенчен пӗри пулса тӑрать. Тӗп сӑнар вӑл. Вӑл пурнӑҫ тӗрекӗ, пурнӑҫ малашлӑхӗ, астӑвӑм палли. Ӗмӗрхи ҫыхӑнусене йӗркелесе пыраканӗ, пурнӑҫри килӗшӗве тытса пыма пултараканӗ тата ӗмӗрхи. тӑванлӑх ҫыхӑнӑвӗсене йӗркелесе пырса ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе пыраканӗ, тӗп вӗрентӳҫӗ, тӗп вӗрентекен пулса тӑнине кӑтартакан палӑруллӑ сӑнар пулнине эпир хайлавсенче палӑртса хӑваратпӑр. Ҫакна ҫыравҫӑсем май килнӗ таран пур енлӗн аталантарса пыраҫҫӗ. Унра, каларӑм, Турӑ хевтийӗ, хӗвел хевтийӗ, кил ӑшшин ӑшпиллӗхӗ, ачисен пархатарӗ, ачисен малаллахи талпӑнӑвӗ йӑлтах анне сӑнарӗнче пытарӑннӑ, анне сӑнарӗ урлӑ курӑннӑ. Ҫакна хальхи вӑхӑтри ҫыравҫӑсем те малалла тивӗҫлӗ шайра аталантарса пыраҫҫӗ. Тавах пурне те.